creu gyda arian. Gobeithio bod chi yn neud o hefo fi, na I ddangos y pethau I chi beth ydych chi angen. Bydd chi angen paent sydd wedi cael ei defnyddio, ydych chi yn gallu prynu un, ond os bydd bydd fi'n prynu un sydd wedi cael ei defnyddio yn lle sbwylio paent. Pensil, siswrn, dŵr a brwsh, selotip, a dyna beth ydych chi angen. Os pwy gen chi'n paent, ydych chi yn gallu defnyddio piniau ffelt, pethau fel yna. Ydych chi'n gallu defnyddio pethau fel yna, Sharpies, pethau fel yna. Iawn, so beth dyn ni'n mynd I wneud wan, ydy dyn ni'n mynd I ddechrau efo, dyn ni'n mynd I wneud y siap o'r wy pasg. Iawn. Mae'n fi chydig bach ar sgiw, ond mae'n iawn. Iawn, so beth dyn ni angen wneud ydy torri'r wy pasg yma allan. Dwi'm yn gwybod os ydych chi yn gallu gweld o. Dwi wedi wneud rhyw siap. Iawn, so nawn ni jyst dorri allan. O nes I I gael y cardboard, nes I ffindio'r cardboard yma, nath y post dod mewn hen box. So, ie. Dwi wedi torri yn bron. Iawn. So dyma fy wy pasg I. So ar ôl torri allan yr wy pasg, mae rhaid cael y selotip. Rhaid I chi gael y selotip allan yn barod, os ydych chi'n methu wneud o, ond dwi'n gallu wneud o, so ie. Ydych chi yn gallu cael rhywbeth fel tap, rhywbeth sy'n gallu sticio. Cymwch ofal bod chi gorfod roed o fel hyn, dim fel plygu'r ochrau tu ôl o'r wy pasg. Mae'n rhaid wneud o fel hyn, cadael o fel yna, fel beth chi'n gallu tynnu'r tap I ffwrdd. Dwi'n mynd I roi un yn y canol. Dibynnu raint o seis ydy eich wy pasg. Dwi'n mynd I roi un yn... Iawn. So mae fy wy pasg i'n barod I beintio. Iawn, so mae rhaid I cael eich brwsh... bach o ddŵr ar y brwsh. Mae rhaid cael eich brwsh a un o'r lliwiau. A dipio fo mewn i'r lliwiau. Rhaid cael dŵr ar y brwsh. So chi fel chydig bach. I ddechrau dwi'n mynd I ddefnyddio gwyrdd. Dwi'n mynd I roi gwyrdd yn fan hyn. Dwi angen lot mwy o gwyrdd. Chydig bach mwy o gwyrdd. Jyst I wneud yr... Mae hwn yn darn mawr, so dwi angen peintio. Chydig bach lot, ond ie. Iawn, dyn ni'n mynd I wneud yr darn nesaf. Y darn nesaf, dwi'n mynd I wneud o'n goch. Mae coch yn un o fy hoff liwiau. Dwi'n meddwl ddylai wneud 2 goch. Dwi'm yn gwybod. Na weld yn y diwedd. Falle bod dwi'n methu, falle bod dwi'n gallu. Mae'n well cael papur newydd o dan y bwrdd os bod chi'n peintio. Neu os ydych chi'n defnyddio piniau ffelt, mae'n well cael papur o dan popeth achos dyn nhw'n eisiau dim byd I fynd ar y bwrdd. Am funud mae'n fi'n iawn, jyst chydig bach o daint ar y bwrdd. Am y funud ys dim lot. Dwi'm yn meddwl. So bydd o'n well os bydd fi'n cael papur newydd, ond tro nesa. Falle. Glas.
Wel, rhaid o las. Gennym lot o las ar ôl. So, rhaid cael... Dwi'n meddwl bod dwi'n mynd i orffen y glas yma heddiw. Ond ydych chydig bach fel llwyd i ddeud y gwir, ond... ie. O, mae chydig bach yn dod ar y bwrdd. Ie, os bydd fi'n chi, bydd fi yn cael, beth sy'n galw, bydd fi'n cael papur newydd o dan y bwrdd. Fel dwi wedi dweud eto tro nesaf. Ie. Dim bwys os mae'r paent yn mynd ar y tap. Chos yn y diwedd, dyn ni'n tynnu'ch tap i ffwrdd, so, ie. Dwi'n meddwl ddau isio melyn. Dwi'n di isio melyn. Melyn, bach o felyn. Bach mwy. Gen i lot o felyn. Ie. Mae'r coch yn edrych fel pink rwan. Iawn. Nesa, dwi'n mynd i ddefnyddio melyn eto. Just o fan hyn. Melyn a coch. Cofiwch dipio'r brwsh mewn ar ôl defnyddio paent, achos dyn ni'n eisiau'r paent i gymysgu fan hyn. Mae fan hyn bach yn chydig bach yn bach, ond ie. Mae'n dibynnu rhaint seis ydi eich wy pasg. Iawn, mae'n amser tynnu'r tap i ffwrdd. Dwi'n excited. Iawn. Dechrau. Dyma fy wy pasg i. Dwi'n meddwl bydd chi yn edrych lot gwell na un fi. Diolch yn fawr am wylio. Gobeithio bod chi'n dod nôl wythnos nesaf. Dwi'n neud o bob, beth ti'n galw, pa ddiwrnod i heddiw. Dwi wedi anghofio pa ddiwrnod di. Mae hwn jyst fel practice i ddeud y gwir. So, bydd fi yma bob dy Mercher. Gobeithio bod... Siwr o fod eich wy pasg yn mynd i edrych yn well na hwn. Hwyl!